Halo, assalamualaikum bos. Oke bos. Oke badan anak harus sawas-sawas saja kan, oke? Oke ya baby ya. Assalamualaikum. Ini teman jam segini belum bangun ini. Heh. Ya Allah, masih molor jam segini. Bangun, bangun, bangun. Tuh, si bos tuh nanyain tuh. Bangun, bangun. Hei. Si bos nanyain tuh, jam berapa katanya sampai kantor. Ayo, ayo, bangun, bangun. Jangan malas-malasan nih. Nah, dasar si gendut. Bangun cepetan. Si bos tanyain tuh, buruan katanya. Ke kantor katanya.